Cześć kochani, dawno żeśmy się tak vlogowo nie słyszeli, a okazja jest taka, no powiedziałabym, bardzo specyficzna, bo chciałam wam pokazać, jak wygląda teraz Ruda, to miejsce, gdzie niejednokrotnie byliśmy ze stowarzyszeniem Tu Ruda, i tutaj będzie biegł odcinek trasy NS. Akurat tak pechowo, że się wybrałam tutaj w środę, jak wyraźnie, kurde, ktoś tam stoi. I wyraźnie też, no, jest napisane, że tutaj jest teraz zakaz wstępu, ale szczerze mówiąc, akurat mam to w dupie, bo nie uważam, żeby to, co się stało tutaj, stało się dobrze. Ja akurat w ogóle wracam z kopalni Sośnica. Patrzcie, Czornożych jest jak świnia. Więc korzystając po prostu z tego, że mogę akurat sobie pozwolić na to, żeby tutaj przejść dzisiaj, że mam taki czas za dnia, jak jest jeszcze widno, korzystam z okazji. No jak doskonale pamiętacie, tutaj był las i to był mój taki spokojny zakątek. Tutaj normalnie zresztą były poręcze, dało się po prostu normalnie spacerować i dostać się tam na kolonię Karola, skąd przyszłam, gdzie zostawiłam sobie samochodzik. 5000 drzew padło tutaj ofiarą wycinki i wiecie, ja nie mówię tego pod takim kątem ekoszura, może źle to nazwałam, bo ja uważam, że ochrona środowiska jest bardzo ważna, ale okej, jakby rozumiem, że jest potrzeba zmian. Nie sądzę jednak, żeby kolejny odcinek drogi miał szansę rozwiązać i stanowić panaceum dla wszystkich tych problemów drogowych, które się tutaj dzieją. 5000 drzew i kaplica Matki Boskiej z Lourdes, która jest unikatowa, bo jest wykonana ze szlaki, czyli ze śląskiego szmaragdu. Nie wiem, czy pamiętacie, ja się wam postaram też jakieś tutaj stare zdjęcia podłożyć, znaczy stare, sprzed kilku tygodni tak naprawdę, w których jest jeszcze tutaj pokazane, jak tutaj wyglądało wcześniej, kiedy tutaj spacerowaliśmy ze stowarzyszeniem Tu Ruda. No 30 listopada to było, a dzisiaj, jak to nagrywam, to jest 5 marca. Pewnie zaraz mnie ktoś stąd wypierdzieli, bo widzę, że tam jakaś praca jest po drugiej stronie, ale trudno. A dlaczego ta kaplica jest taka wyjątkowo, no, wyjątkowo ważna? Ja tego nie mówię pod kątem sakralnym, bo trafiło też do mnie pytanie, dlaczego nie katolik jest tak przejęty losem zabytku sakralnego, ale kurczę, ej, weźcie, przestańcie. Tu chodzi o unikatowość i o różnorodność dziedzictwa poprzemysłowego. Wejdę sobie tu zaraz. Ona jest wykonana ze szlaki, czyli właśnie z odpadu hutniczego, bo wykonali ją pracownicy huty Berta, która już nie istnieje, więc ta kaplica jest też świadectwem istnienia wielkiego zakładu, którego już od dawna tutaj nie ma. No i tutaj rósł gęsty las. No na samej kaplicy też rosły drzewka. Tak to wygląda. No a czym jest właśnie ta trasa NS? Ona łączy północne z południowymi dzielnicami miasta, Ruda Śląska. No i też w jakiś sposób łączy A4, autostradę A4 z DTS-ką, czyli z drogową trasą średnicową. Być może to jest ostatni raz, kiedy ja siedzę sobie na szczycie tej kaplicy. Może w ogóle nie powinnam tego robić. Nie wiem na ten moment, czy ona będzie przenoszona, czy ona będzie rozbierana. Szerszeń? Trzmiel? Chyba trzmiel. No, ale pan już się tam na mnie dziwnie patrzy z drugiej strony. Trudno, niech patrzy. Ja żegnam się z tym, co jest moje. No mam nadzieję, że jednak ją przeniosą, a nie rozbiorą, bo naprawdę to jest unikat. I trzyma się w ogóle na kotle hutniczym, ale stąd go nie widać, zaraz wam go pokażę. A przepraszam, stąd go widać i to doskonale, tylko po prostu źle spojrzałam. No oczywiście jest tam. No, czujecie to? Taka konstrukcja. I żeby się to wszystko poszło paść. No, te wszystkie drzewa, które się poszły paść, to jest dramat też po prostu. A teraz się tarzałam, żeby zrobić sobie jeszcze ostatniego selficzka tutaj. Jeszcze bardziej się zmarasiłam. No ale dobra, lecimy jeszcze dalej. Ta wycinka uwydatniła też coś, o czym ja cały czas mówię, czyli morze syfu i plastiku. I oczywiście magicznym trafem są to przeważnie butelki po napojach,
i bardzo często są to napoje alkoholowe, różnego rodzaju jakieś foliki z czteropaków. Także serio, o ile rozumiem gdzieś tam potrzebę spędzenia czasu pod chmurką, to dobrze by było przynajmniej sobie posprzątać. Tutaj też jakiś czas temu mój tata spotkał się z mieszkańcami zaangażowanymi właśnie w ochronę przyrody i jeden ze starszych mieszkańców mówił, że tutaj w tej okolicy w sumie stosunkowo niedawno jeszcze była gajówka i normalnie, że ten lasek był takim miejscem spotkań, że były tu też właśnie ławki. No ja już tutaj oczywiście współcześnie znam to miejsce, jak jest plac Artylika i właśnie nasza kaplica. No tymczasem wygląda to tak. I tu jest zbiornik retencyjny, który był budowany już wcześniej, parę lat temu. I ja już wtedy słyszałam, że to jest właśnie budowane w związku z konstrukcją tego odcinka drogi, który będzie leciał no, przez Rudę. Teraz ta trasa kończy się w okolicach tak totalnie DTS-ki przy zjeździe na Rudę, jak jest stacja Orlen DPD, można powiedzieć. No i teoretycznie tutaj, żeby odciążyć właśnie te dzielnice miasta położone bliżej Bytomia, no to żeby je właśnie komunikacyjnie odciążyć, to tak, a nie inaczej właśnie ma lecieć ta droga. I ja nie mówię, być może dalsza jej budowa jest konieczna, tylko pytanie, czy rzeczywiście musiało to przybrać taką formę. Stawiam pytania, nie stawiam tutaj test, bo każdy z Was ma prawo do własnego zdania. Natomiast no co istotne, to nie był taki las, który wyrósł wczoraj i tu też były bardzo ciekawe egzemplarze drzew. Niektóre z nich udało się uratować, na przykład dzięki Stowarzyszeniu Turuda uratowano cis, bardzo stary, bardzo okazały. No i wygląda to wszystko bardzo źle. Tam w tle jeszcze toczy się praca. No wycinki się miały skończyć w zasadzie ostatniego dnia lutego, więc możliwe, że to już jest praca jakaś inna. No ale słychać też jakieś pracujące piły. Nie wiem, ale za mną idzie pani, która jest bardzo zła też na to, co się stało. I jakby ja popieram wszystko, co ona mówi. Okej, wychodzę na kolonię Karola. No i powoli się będę zbierać. Tutaj tak totalnie najgorzej wyglądają te wycinki, ale nie myślcie sobie, że to było tylko tutaj, no bo przecież tam bardziej w okolicy Szybu Franciszek czy na Hebziu też dokonano masowej wycinki drzew. Dzień dobry widzowie, jeszcze raz. Powiem Wam szczerze, że coś mnie skłoniło do zrobienia dogrywki z Hebzia. A była to nie tylko już publikacja w serwisie Facebook mojego tekstu na temat wycinki około 5000 drzew, ale dalsze wieści, że na Hebziu, przez które właśnie teraz idę, przez Park Paulus, tak? Bo tutaj kiedyś była Paulus Grube, czyli kopalnia Paulus. No, że tutaj doszło do wycinki kolejnych około 500 egzemplarzy. No i oczywiście ten słynny hebziański pustostan. No cóż, ewidentnie ma to związek z tym, że no będzie jednak tutaj inwestycja drogowo-kolejowa. Ale tych drzew strasznie szkoda, słuchajcie. Ja muszę jeszcze zweryfikować, czy te liczby się sumują, czy te 500 wchodzi w skład tych 5000, ale właśnie myślę, że te 5000 to jednak są same te rudziańskie. Nigdy tędy nie szłam pieszo, może nawet nie powinnam, ale kiedyś od drogi właśnie odgradzałyby mnie drzewa i krzewy. No cóż, moi drodzy, jak sięgnąć okiem? Niestety dewastacja, chociaż mamy powoli już piękny zachód słońca, bo natura po prostu nigdy nie zawodzi. I oczywiście wiem, że są potrzebne kolejne inwestycje. Sama trasa NS jest rewelacyjnym pomysłem. Jej oryginalny zamysł, czyli po prostu łączenie węzła A4 z DTS-ką był świetny. No cóż, chyba z tych różnego rodzaju przedłużeń zaczyna robić się
wielopokoleniowy kłopot. A może to ja jestem złym prorokiem? Różne głosy pojawiają się w internecie. Ja jestem zaniepokojona tym, co się wydarzyło. A jeżeli podoba Wam się to, co robię, uważacie moje treści za wartościowe i godne uwagi, to zostawcie proszę kciuka w górę, komentarz dla zasięgu i subskrypcję. Natomiast jeżeli bardzo mnie lubicie, to rozważcie proszę zostanie jednym z moich patronów. Dziękuję bardzo i do zobaczenia!